Mungkin Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 3. Di sini kami akan menyelesaikan tugas dari Ibu Andi Nurul Azizah, yaitu mata pelajaran kebutuhan dasar manusia. Nah, salah satu materi dari kebutuhan dasar manusia yaitu macam-macam penyakit atau gangguan pada kondisi tidur. Ada berbagai macam penyakit atau gangguan pada kondisi tidur. Nah, di sini kami cuma akan bahas 3 penyakit atau gangguan pada kondisi tidur. Penyakit tersebut diantaranya yaitu narkolepsi, sleep apnea, dan mendengkur. Oke, baik, untuk mengefisienkan waktu, langsung saja kita ke penyakit yang pertama atau materi yang pertama, yaitu narkolepsi. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Sri Wahyuni. Saya akan menjelaskan materi dari narkolepsi. Oke, baik, di sini ada beberapa poin-poin yang akan saya bahas. Poin pertama yaitu pengertian. Narkolepsi adalah gangguan sistem saraf yang menyebabkan rasa kantuk berlebih di siang hari sehingga membuat penderitanya tertidur secara tiba-tiba tanpa mengenal waktu dan tempat. Akibatnya dapat membahayakan penderitanya karena bisa terjatuh atau mengalami kecelakaan jika saat berkendara. Oke, baik, kita ke poin kedua yaitu etiologi atau penyebab. Penyebab narkolepsi belum diketahui secara pasti. Namun, sebagian besar penderita narkolepsi memiliki kadar hipokretin yang rendah. Nah, apakah itu hipokretin? Hipokretin adalah zat kimia dalam otak yang dapat mengendalikan waktu tidur, seperti tumor otak, cedera kepala, ensefalitis, dan multiple sklerosis. Nah, selain itu, ada beberapa faktor yang dapat meningkatkan resiko terjadinya narkolepsi pada manusia, seperti manusia yang berusia 10-30 tahun, adanya perubahan hormon, terutama pada masa pubertas atau menopause, stres, perubahan pola tidur secara tiba-tiba, dan kelainan genetik atau keturunan. Oke, baik, poin yang ketiga yaitu patofisiologi. Patofisiologi pada narkolepsi manusia telah ditemukan setelah para peneliti menemukan gen narkolepsi pada hewan. Para peneliti sekarang percaya bahwa dalam hampir 90 orang yang menderita narkolepsi karena terkena kekurangan zat kimia otak yang disebut dengan hipokretin atau oreksin yang menjaga seseorang agar tetap bangun. Nah, kekurangan zat tersebut disebabkan karena sistem kekebalan yang secara keliru menyerang sel-sel yang memproduksinya atau reseptor yang membuat zat tersebut aktif. Oke, poin selanjutnya yaitu manifestasi klinis atau tanda dan gejala. Umumnya, tanda dan gejala pada penyakit narkolepsi pertama kali muncul ketika pasien berusia remaja. Kemudian, gejala-gejala itu akan memburuk seiring dengan bertambah usia penderita, tergantung pada tingkat keparahannya, dan kelainan ini dapat mengganggu kegiatan sehari-hari penderitanya, bahkan memengaruhi segala aspek dalam kehidupan penderitanya. Nah, tanda dan gejala dari narkolepsi yang umum terjadi seperti rasa kantuk yang berlebihan pada siang hari. Penderita narkolepsi pasti selalu merasakan ngantuk pada siang hari, sulit untuk menahan ngantuknya sehingga dapat membuat penurunan energi tubuh, dan sulit untuk berkonsentrasi. Tanda yang kedua yaitu katapleksi. Katapleksi atau melemahnya otot secara tiba-tiba yang ditandai dengan tungkai terasa lemas, penglihatan ganda, kepala lunglai, dan rahang turun, serta bicara cadel. Tanda yang ketiga yaitu timbul halusinasi. Penderita narkolepsi kadang dapat melihat atau mendengar sesuatu yang tidak nyata, terutama saat akan tidur atau bangun tidur. Halusinasi yang muncul umumnya cukup kuat dan terjadi pada awal atau akhir waktu tidur. Tanda yang keempat yaitu sleep paralysis. Sleep
paralisis adalah kondisi saat penderita tidak dapat menggerakkan tubuhnya untuk sementara waktu. Kondisi sleep paralysis berlangsung sebentar dan terjadi ketika penderita akan tidur atau baru saja terbangun. Selain gejala umum tersebut, narkolepsi juga dapat disertai gejala lainnya seperti gangguan ingatan, sakit kepala, depresi, keinginan untuk makan secara berlebihan, kelelahan ekstrim, dan kekurangan energi yang terjadi secara terus-menerus, serta gangguan pernapasan saat tidur atau sleep apnea. Baik, poin berikutnya yaitu pemeriksaan penunjang. Pemeriksaan yang dilakukan untuk penyakit narkolepsi yang pertama yaitu pemeriksaan polisomnogram atau PSG. Pemeriksaan ini berlangsung sepanjang malam dan bisa dilakukan di laboratorium tidur atau di rumah pasien. Pasien akan dihubungkan ke mesin khusus yang mencatat gelombang otak, dan kadar oksigen darah. Pemeriksaan polisomnogram ini bisa juga untuk penyakit apnea tidur dan parasomnia. Pemeriksaan yang kedua yaitu tes latensi tidur ganda atau MSLT. Disebut juga dengan tes tidur siang. MSLT ini mirip dengan polisomnogram. Tes ini biasanya disarankan untuk mengukur tingkat kantuk pada siang hari. Pemeriksaan yang ketiga yaitu tes menjaga kewaspadaan atau MWT. MWT mengukur tingkat kewaspadaan di siang hari dengan menilai kemampuan untuk tetap terjaga selama durasi tertentu. Pemeriksaan ini bisa juga untuk penyakit hipersomnia. Pemeriksaan yang ketiga yaitu pengukuran tinggi hipokretin. Pemeriksaan kadar hipokretin dilakukan dengan menggunakan sampel cairan otak dan tulang belakang dengan menggunakan jarum. Oke, baik, kita beralih ke pencegahan. Berikut ini ada beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mengurangi rasa kantuk di siang hari dan meningkatkan kualitas tidur di malam hari. Yang pertama yaitu berolahraga dengan teratur. Olahraga bisa meningkatkan energi sekaligus menghindari tubuh dari stres serta rasa ngantuk. Yang kedua, mengurangi stres. Stres terlalu berlebihan bisa meningkatkan rasa cemas dan kurang tidur sehingga sering mengantuk pada siang hari. Cara paling tepat untuk mengurangi stres yaitu dengan yoga, menyisihkan waktu untuk liburan, dan juga istirahat yang cukup. Yang ketiga yaitu berhenti merokok. Berbagai produk berbahan tembakau seperti rokok dan cerutu memiliki kandungan nikotin yang bisa merangsang saraf dan mengakibatkan gangguan pada pola tidur, mengantuk pada siang hari, serangan tidur siang hari, dan juga sleep apnea. Yang keempat yaitu usahakan tidur malam tanpa terbangun. Tidur lelap sepanjang malam bisa mencegah kantuk dan juga mengurangi serangan tidur di siang hari. Apabila Anda terbangun saat tidur malam, maka usahakan untuk tidur kembali. Anda juga dapat mengubah suasana kamar tidur agar suasana baru tersebut bisa membuat tidur semakin pulas. Yang kelima itu hindari konsumsi alkohol dan makanan gula. Oke, poin yang terakhir yaitu pengobatan. Gaya hidup dan pengobatan rumahan dapat membantu Anda mengatasi narkolepsi, seperti gunakan obat-obat yang dianjurkan dokter, istirahat dan cukup saat siang hari apabila memungkinkan, lakukan rutinitas tidur dan bangun pagi tepat waktu, tidur setidaknya 8 jam per hari, olahraga secara rutin. Oke, baik, itulah tadi materi dari penyakit narkolepsi. Selanjutnya kita beralih ke materi yang kedua atau penyakit yang kedua yaitu sleep apnea. Perkenalkan, nama saya Wulan Fitri yang akan menjelaskan penyakit kedua yaitu penyakit sleep apnea. Sleep apnea adalah gangguan saat tidur, gangguan yang serius berupa pernapasan yang terganggu ketika seseorang tidur. Jika kondisi ini tidak dirawat atau ditangani dengan baik, maka seseorang akan berhenti bernapas saat tidur.
Ada dua penyebab terjadinya sleep apnea. Yang pertama ada obstructive sleep apnea atau OSA. Yang kedua ada central sleep apnea. Obstructive sleep apnea atau OSA terjadi ketika sumbatan jalan nafas tidak efektif atau tidak bersih. Central sleep apnea terjadi ketika otak gagal untuk memberikan sinyal ke otot untuk bernafas. Namun demikian, ada beberapa kondisi yang dapat memicu atau meningkatkan resiko sleep apnea. Yang pertama, laki-laki berumur lebih dari 40 tahun memiliki lingkar leher yang besar dan juga hidung sering tersumbat. Memiliki keluarga yang mengidap penyakit sleep apnea. Ada beberapa gejala ketika seseorang mengalami sleep apnea. Yang pertama, ketika seseorang bangun tidur, tenggorokan terasa nyeri dan kering. Yang kedua, pelupa. Yang ketiga, mendengkur keras saat tidur. Yang keempat, mengantuk saat berkendara. Adapun pencegahannya yaitu menghindari makanan pencetus asam lambung, menghindari mengonsumsi alkohol, tidak merokok, dan menghindari meminum pil tidur, dan juga menjaga berat badan ideal. Adapun pengobatannya yaitu menerapkan pola hidup sehat dan juga menghindari tidur terlentang. Terima kasih. Baik, metode terakhir yang saya akan jelaskan mengenai masalah tidur yaitu mendengkur. Sebelum itu, perkenalkan nama saya Rizky Ramadhani Fitri yang mengikuti video 1 kelas BPS Keperawatan serta Kesehatan Pribadi di Nasihat Tentang Boleh. Untuk itu, selamat mendengarkan. Mendengkur adalah suara bergetar yang dihasilkan saat udara melewati saluran nafas yang terhalang sebagian atau sepenuhnya selama tidur atau saat seseorang tertidur. Mendengkur bisa menjadi tanda masalah tidur yang lebih serius, terutama jika terkait dengan sleep apnea. Ada beberapa penyebab umum mengapa seseorang mendengkur saat tidur. Beberapa di antaranya yaitu yang pertama, sleep apnea obstruktif adalah penyebab mendengkur yang paling umum. Saat saluran nafas atas terhalang sebagian atau sepenuhnya, udara harus melewati rongga yang menyempit, menyebabkan getaran dan suara mendengkur. Yang kedua, kelebihan berat badan. Kegemukan atau obesitas dapat meningkatkan risiko seseorang mendengkur karena lemak tambahan di sekitar leher dapat menyebabkan saluran nafas terhalang. Yang ketiga, konsumsi alkohol dan obat-obatan tertentu. Minum alkohol atau menggunakan obat tertentu sebelum tidur dapat membuat otot-otot tenggorokan lebih rileks. Yang keempat, posisi tidur. Beberapa posisi tidur, terutama tidur terlentang, dapat membuat saluran nafas lebih mudah terhalang. Yang kelima, usia. Seiring bertambahnya usia, otot-otot tenggorokan dapat melemah yang meningkatkan risiko mendengkur. Yang keenam, alergi. Alergi, pilek atau sinusitis dapat menyebabkan penyumbatan saluran nafas atas yang dapat mengarah ke mendengkur. Yang ketujuh, anatomi tenggorokan yang tidak biasa. Struktur anatomi tertentu dalam tenggorokan atau mulut yang tidak biasa dapat menyebabkan seseorang lebih rentan terhadap mendengkur. Selanjutnya yaitu patofisiologi. Mendengkur terjadi akibat pergerakan udara dari mulut atau hidung menuju paru-paru membuat jaringan tenggorokan bergetar saat tertidur. Semakin ia terlelap dan otot-otot semakin rileks, ia harus bekerja lebih keras untuk menghirup udara melalui tarikan udara yang melewati bagian dalam pada setiap nafas. Saat pernafasan terjadi,
langit-langit lunak dan ufula bergetar dan menyentuh bagian belakang tenggorokan. Getaran tersebut dapat mempersempit saluran pernafasan. Semakin sempit saluran nafas, maka aliran udara menjadi lebih besar dan meningkatkan getaran jaringan. Inilah yang menyebabkan terjadinya suara keras saat mendengkur. Terdapat beberapa cara untuk mencegah mendengkur. Yang pertama, posisi tidur, yaitu tidur dengan posisi yang tidak menyebabkan sumbatan saluran nafas, seperti tidur miring atau menggunakan bantal tambahan untuk menjaga kepala dalam posisi yang lebih tinggi. Yang kedua, menghindari konsumsi alkohol dan obat-obatan. Yang ketiga, menjaga berat badan yang sehat. Yang keempat, olahraga otot tenggorokan. Yang kelima, mengatasi alergi dan hidung tersumbat. Yang keenam, konsultasikan dengan dokter. Jika mendengkur terus berlanjut dan mengganggu tidur, sebaiknya berkonsultasi dengan dokter untuk menilai penyebab dan mencari solusi. Yang terakhir adalah beberapa tindakan medis untuk mengatasi mendengkur. Yang pertama, perawatan untuk sleep apnea. Jika mendengkur disebabkan oleh sleep apnea, dokter mungkin meresepkan CPAP mesin yang mengirimkan aliran udara terus-menerus ke saluran nafas untuk mencegah penyumbatan, memungkinkan pasien untuk bernapas lebih lancar selama tidur. Yang kedua, operasi. Jika ada masalah fisik yang menyebabkan mendengkur seperti polip hidung, kelainan anatomi atau tonsil yang membesar, maka operasi mungkin diperlukan untuk mengatasi masalah tersebut. Yang ketiga, perawatan obat-obatan. Dalam beberapa kasus, dokter dapat meresepkan obat-obatan seperti dekongestan atau steroid untuk mengatasi kondisi yang menyebabkan penyumbatan saluran nafas. Yang keempat, terapi suara atau terapi fisik dapat memberikan latihan dan teknik untuk menguatkan otot-otot tenggorokan dan mengurangi mendengkur. Yang kelima, implan stimulasi saraf. Sebagai pilihan terakhir untuk kasus sleep apnea yang parah, dokter dapat mempertimbangkan pemasangan implan yang merangsang saraf untuk menjaga saluran nafas tetap terbuka selama tidur. Itulah tadi penyampaian materi dari kelompok kami. Semoga materi yang kami sampaikan dapat bermanfaat untuk teman-teman semua, dan mohon maaf bila dari penyampaian kami masih banyak kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.